Wainhira ko'alia iha programa Grande Entrevista GMN, Abílio de Araújo ne'ebé mós sai nu'udar CEO Investil deklara katak Investil hato'o ona nia proposta iha tinan 2016, no nia fiar katak sira-nia sistema garantia orsamentu sufisiente atu bele hola operadór Timor Telecom. Prosesu ida-ne'e sei la'o hela, fó autorizasaun tiha ona ba Oi atu hahú, atu kontinua ona prosesu ida-ne'e. Ha'u mak sei dehan fali ba sira katak folin ne'ebé ha'u oferese, ha'u oferese tinan rua ne'e kotuk. Ne'ebé agora ha'u presiza halo fali avaliasaun foun kona-ba aset sira be iha ne'e. Ne'ebé semana oin mai ami sei halo fali avaliasaun ida, i depois mak haree ba duni oin. Ha'u hakarak duni atu sosa. Tuir notísia Lusa, daudaun ne'e firma husi Brazil, ho naran OL, mak kontrola pursentu 76 husi asoens Timor Telecom, no restu sira mak kontrola husi Fundasaun Hari, Fundasaun Oriente, no sira seluk. Aleinde Grupu Investil, iha mós Grupu Eto husi emprezáriu timoroan Nilton Gusmão, no fundus pensaun husi Illa Fiji, mak iha posibilidade atu adkire asoens operadór Timor Telecom. Delcia Pereira, Bonifácio Carvalho, GMN.